1 mile in fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday morning. Stars shining bright above me. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baliaklah baliak jo kami di acara biasonyo, Bala, ha, Kaba Lamo. Kini di episod nan ka-10. Ya. Ya, yang ka-10. Lengek. Masih jo ambo, Dajang, Uda Janang, iko Dakap. Suarikap. Kini judulnyo yang kito bahas tu Maso Kajayaan Pariangan Sungai Nyalo dan Banda Mua. Iyo tu? Iyo. Ko tabiknyo dulu tanggal 8 November 2020, ya. Iyo. Di kanal Punago Rimbun Marewai. Di siko disabuiknyo, dulu nagari nan duo ko, ko nagari panghasil rempah, ya. Iyo, panghasil rempah yang sangat banyaknyo. Sampai dijua ka urang-urang Hindu, urang Gujarat, urang Kaliang, urang Kaliang ko ndak ambo doh, ya. Ndak bagian, ndak Kaliang mereko doh, Kaliang mereko maksudnyo. Kaliang gaca. Kaliang gaca. Ko Kaliang, Kaliang saketeknyo. Baa aponyo, sejarahnyo sampai mereka tibo di nagari Sungai Nyalo? Sungai Nyalo kini ko kan. Jadi, katiko Belum, belum, itu bayang dulu. Dulu, nak. Itu bayang. Lah. Jadi, katiko Sungai Nyalo, carito awak yang dulu, nak. Ya. Oh, carito yang patang, ya? Yang kapatang. Jadi, Sungai Nyalo kan diparintah dek Basa nan barampek. Basa nan barampek. Urang nan basa. Basa tu maksudnyo biak ko, ndak? Ndak. Beda, ya? Basah tu. Oh, besar basa ko. Basa tu besar tu, urang basa kan. Jadi katiko itu tu kan Datuak nan dikatokan Maharajo Basa. Katiko urang ko dek karanonyo barampek, tantu nyo mambuek sistim nan dikatokan kato mupakat kan itu tibonyo kan. Kato mupakaik. Kato mupakaik. Sadangkan nyo Datuak Maharajo Basa ko do Datuak Dipatuan Basa ko, nyo mamakai manitiak dari ateh. Manitiak dari ateh. Iyo, manitiak dari ateh. Monarki kan. Iyo, iyo. Ado, ni ado manitiak dari bawah. Ado, mambacuik bawah tu. Alah, alah, tadi, ya, tadi. Iyo. Jadi, katiko itu tu, untuk mancari lo nyo Datuak Maharajo Basa ko, tantu nyo cari lo rantau untuk mampagadang nagarinyo kan. Oh, dibueklah katiko itu. Ekspansi tu, ya. Iyo. Jadi, katiko nyo tingga di Sungai Nyalo, nyo pindah lo ka nagari baru, banamo nagari tu Banda Mua namonyo. Banda Mua. Iyo. Kiro-kiro kini di ma tampek itu kiro-kiro? Kini di Batang Baruih, arah Gunuang Salasih kini tu. Batang Baruih. Batang, ado Batang Baruih masih ado kini tu. Di Talang, nak. Di Talang, ya, Gunuang Talang kini namonyo, kan? Gunuang Salasih kini, kan? Bukik Salasih tu dulu Gunuang Talang kini, kan? Iyo. Gunuang Talang kini tu Gunuang Salasih dulu, kan? Gunuang Salasih namonyo dulu, ya. Jadi daerah situ tu kini kan dinamokan Lubuak Salasih tu kan. Lubuak Salasih, ya. Kini kan masih ado jo namonyo Kampuang Banda Mua namonyo sinan tu. Oh, masih ado? Masih, masih ado. Kampuang Sungai Nyalo. Masih ado tu daerah itu kan. Jadi urang-urang ko lah turun ka bawah, nan Datuak Maharajo Basa ko, dek karano desakan dari Pariangan, kalau gadang lo urang Sungai Nyalo ko beko, tantu nan warih nan dari Pariangan Galundi nan Baselo tantu agak ilang. Ilang, ya, ya. Iyo. Nyo buek lo lah bandar ka bawah, didirikan banamo Banda Mua tu di Mandeh kini tu, tu. Iyo, di nagari Mandeh kini. Di nagari Mandeh yang kini, ya? Iyo, nagari Mandeh kini tu. Dibuek lo lah sinan tu. Di sinan lah urang-urang ko nyokop dek Rajo Dipatuan Basa ko, dek karano nyo urang gadang kan. Salagi pun nyo keturunan rajo pulo kan. Sadangkan Basa ko cubo titah. Titah, titah. Titah ko mukasuiknyo tu kan panyampaian istilahnyo kan. Utusan dek inyo kan. Kalau iko ko ndak doh, lansuang dari keturunan rajo tu. Rajo bana. Rajo nan sabana-bana. Iyo, rajo nan sabana-bananyo. Jadi nyo kop lah sagalo, apo namo itu? Perdagangan nan di bawah tu, baik itu tu perdagangan rempah-rempah, contohnyo kulik manih, kulik manih, garu, kumanyan dulu kan. Kumanyan, kumanyan ado situ, ya? Kumanyan ado dulu tu. Tu diambiak dari Darek kan. Iya, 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 iya. Dibawa dari Darek ka sinan, ya. Ka sinan. Baitu jo pendapatan hasil laut dibawa lo ka ateh. Katiko itu. Itulah urang tu basaiang katiko itu tu kan. Itu pendapatan urang tu dulu. Pendapatan urang tu dulu. Ndak pendapatan, ya. Pendapatannyo. Secara hasil alam kan. Iyo, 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 iyo. Itu dulu tu. Ya, sampainyo keceknyo dibaok lo ka Tanah Alang. Ah, iyo, ka Tanah Alang tu kan katiko Tanah Alang ko apo? Malaysia kini tu. Oh, Malaysia. Ah, Malaysia. Oh, Tanah Alang namo dia. Tanah Alang namo. Iyo, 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 iyo. Jadi kalau Tanah Alang Banto, ha, itu tu nan, oh, nagari apo kini ko? Anu mah ko? Johor. Oh, ndak Johor doh. Selangor. Ah, Brunei Darussalam. Oh, Brunei Darussalam. Apo namo dia? Alang? Tanah Alang Banto. Alang Banto. Ah, iyo. Sedangkan Tanah Alang sajo itu tu Malaysia. Ah, mulai dari Negeri Sembilan arah ka ateh kan, ka Johor, Iya, iya, iya. macam kan. Ah, itu Tanah Alang namo itu. Yang Malaysia kini lah, ya? Malaysia kini. Tanah Alang namo dia tu, ya? Ah, iyo. Ah, itu tu nan dibaok tu. Akhirnyo di sinan tu lah pertalian antaro Minangkabau jo negeri Tanah Alang tu. Oh, jo Tanah Alang tu. Iyo. Tanah Alang. Dari keturunan Datuak Dipatuan Basa. Alang tu maksud elang ko? Iyo, alang. Ha. Alang nan bakulik-kulik tu nah. Tapi waktu tu pernah terjadi perang saudara kan urang tu di situ? Iyo, perang saudara antaro perebutan kekuasaan. Misalnyo, rempah nan ka disalurkan ka Cino atau nan ka Gujarat, kecek urang ko, ko harus setor ka inyo dulu. Nan kecek urang Sungai Nyalo, inyo lah sajak dulu inyo kan penghasil untuk penyalur ka daerah-daerah yang ado di Oh, lah magalehnyo ka Cino tu, ya? Iyo, ka Cino, ka Gujarat, ka Hindu, nagari Hindu tu kan. Cino ndak pakai not tu, nak? Ah, ndak Cinot namonyo. Kalau pakai not, Cino itu Cino. Iyo, iyo, ka nagari Cino maksudnyo, ya, iyo, iyo, iyo. Itu dulu tu. Mode tu, jadi mereka baparang deknyo di situ, ya? Baparang. Perang saudara. Saudara tipenyo kan. Antaro urang Sungai Nyalo jo urang Banda Mua. Padahal nyo ciek ko, ya? Ah, ciek tu. Baparang yo, gara-gara dek pitih yo. Pitih. Dek pitih. Dek pitih juo. Lah ado pitih dah masa itu tu. Badagang, ndak barter tu. Lah, anu itu, manuka gitu. Manuka, yo, jo apo tuka itu, yo, masa itu tu, kiro-kiro? Kalau zaman saisuak kan nyo sabuiknyo kan ameh. Ameh, yo, yo. Manuka urang kan. Ah, biasonyo kalau nan awal tu bana, barang, semua barang dituka. Oh, maksudnyo diambiaknyo rempah ko dituka jo ko A, jo kain suto, misalnyo tu. Kan. Ah, ataupun jo kendi-kendi kan itu macam kan. Kendi-kendi ko apo? Oh, kayak palatak aia. Ah, iyo, iyo, kendi-kendi. Kalau di Jawa, kendi. Ah, iyo, tampek palatak aia minum, kayak kan cerek ketek namo itu, ah. Tapi di kampuang ndak ado tu doh. Kini masih ado tu kan, masih basuo urang di Sungai Nyalo tu kan, peninggalan kendi-kendi nan ado di batang aia Sungai Nyalo tu. Masih basuo. Dia lamo dulu perang saudara tu, Pak? Oh, lumayan lamo tu katiko itu tu, sampai kapado masuk lo ke politik antaro Datuak Tunaro manjabat lo pengen untuk manjadi basa nan gadang lo di urang nan barampek tu. Akhirnyo Ah, mulai basa nan barampek ko, ah, sia ko? Oh, basa nan barampek ko kan di sinan tu ado Maharajo Basa, pertamo tu, ah. Ah, Datuak Tunaro. Tunaro Basa. Ah, iyo. Oh, Datuak Paduko Basa tu. Masuk ado, yo? Iyo, masuk tu urang-urang sinan tu. Kemudian masuk beko Datuak Rajo Magek katiko itu tu. Oh, Rajo Magek masuk basa itu? Ah, iyo, masuk ke basa tu. Nah, kemudian nyo masuk ke dalam sinan tu. Ndak ado basa Kuyuik, yo? Basa Kuyuik tu beda. Ndak ado, dah. Iyo, iyo, iyo. Ah, nyo lai, ah, nyo lai. Apo lai? Itu nyo dak? Iyo. Nyo pokok perang saudaro nyo di sinan, itu, tapi maksudnyo sempat jaya, yo, kiro-kiro abad ka bara ko? Kiro kalau awak bilang dari dulu tu kan ado manyabuik kan kiro abad ka-9 kan itu tibo, yo kan? Abad ka-9? Abad ka-9 kan awak manyabuik dari perjalanan Sungai Nyalo kan itu tibonyo. 9 Masehi? Iyo. Tantunyo kecek, kalau babilang kapado urang lah masuak ka dalam suku Bodi, itulah masuak ka abad ka-12 nyo. Kalau buat bacarito tentang suku Bodi, gitu. Iyo, suku Bodi. Ah, Koto, kan ado kayak gitu, kan? Yang basa Ampek Balai ko Koto Piliang Bodi Caniago ko? Ah, iyo. Iyo. Ah, lah masuak ka dalam kategori itu tu. Oh. Urang-urang tu. Walaupun nyo sacaro nyo datang partamo, alun ado pilah-pilah suku lai doh. Cuma ado basa namonyo kayak gitu. Iya, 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 iya. Ah, dalam kategori Malayu jo lah. Jadi, kalau awak jajak ka ateh liek ka tampek kini, masih ado namo. Masih ado namo Sungai Nagari Sungai Nyalo masih ado tu, jaleh tu, rami urang main situ. Banda Mua, Kampuang Mua, Banda Mua tu masih ado, yo? Masih ado. Tapi sampai urang masuak kapa ka dalam tu, itu ka ateh tu, yo? Masuak ka dalam tu. Jadi katiko pedagang Hindu atau urang Gujarat pai manuka barang kamari kan. Do rempah-rempah awak nan ado di darek ko. Ah, biasonyo tu masuak ka pedalaman, contohnyo kayak di Sungai Nyalo tu arah ka ulu saketek. Iya, iya. Ah, jadi, oh, pusat pemerintahannyo tu di agak di ulu tu. Yang mananti di bawah tu banamo Kualo namonyo tu. Oh, Kualo yo, kualanyo yo. Kualanyo. Pelabuhannyo. Pelabuhan, di sinanlah Sahbandarnyo tagak dulu tu. Oh, di situ Sahbandar tu. Iyo, bandaro. Bandaronyo, yo, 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 yo. Di Patuannyo di ateh. Oh, Patuan Rajonyo di ateh. Rajonyo di ateh. Berarti harus masuk lewat Sahbandar tu dulu, yo? Sahbandar tu dulu. Sahbandar tu dulu. Malapor dulu. Malapor. Timbulnyo kantua imigrasi kalau banda-banda gitu, yo. Iyo. Masuk ka sinan dulu, malapor dulu, baru bisa masuk ka dalam. Baru masuk ka dalam. Ngeri lo. Cukai-cukai ni, cukai-cukai tu, setiap cap mohornyo tu, cap mohor bagai kan. Tak ado surek perjalanan urang ko dulu, kan? Dulu ado surek perjalanan dulu, kan. Kama painyo surek-surek tu, yo? Dibawo dari Balando dulu sado. Mungkin hanyo takubua, mungkin. Dikubua atau dilarian? Dilarian, kan. Banyak dulu tu, berarti tu basurek-surek tu. Ini pasti masuk ado cap, ado cap stempelnyo, yo, cap izin dari tampek keberangkatannyo tu, kan. Iyo. Tu ndak mungkin sambarang masuk sajo, kan? Iyo, kayak Cino, kedatangan Cino, sing kan ado catatannyo tu. Iyo, iyo, iyo. Ka nagari awak tibo yo dulu, kan. Sampai mode-mode zaman-zaman dinasti Ming, dinasti itu kan dicatatnyo, iyo, dicatat urang, pernah nyo masuk ka sinan, pernah masuk ka siko, gitu. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Nah, itulah pertaliannyo dulu. Jadi, Bandar Pasisia ko gadang dulu. Bandar nan 10 tu? Bandar 10. Masuk Bandar 10 tu? Iyo, Bandar 10. Tapi Bandar 10 lamo namonyo kan. Bandar 10 tuo? Iyo. Sabalun tadirinyo Bandar 10 abad ka-17 kan. Ini Bandar Koto Pakok lo lai? Aduh, lai Koto Pakok tu nyanak aja katanya. Masih ado Bandar 10 kini, yo? Masih ado. Jadi itulah apo kejayaan maso itu, yo, kejayaan Sungai Nyalo ko, jo kejayaan Banda Mua. Kini kalau sanak nio pai ka Kampuang Sungai Nyalo ado di Pasisia. Iyo, Sungai Nyalo. Ka Banda Mua tu ado di dakek Gunuang Selasih. Banda Mua. Banda Mua, nan itu tu Kampuang Banda Muanyo. Iyo, Kampuang Banda Muanyo. Banda Muanyo tu Mandeh kini tu. Yang kualonyo di, yang Mandeh kini ko, yo. Mandeh kini. Anu, nagari kini situ? Mandas. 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 Memang ado, ado namo kampuang ketek di situ, di tampek pelabuhan tu kini. Mandeh. Ado namo nagari Mandeh. Mandeh namo kampuang itu. Ndak Mandas tu. Mandas bahasa Indonesianyo, yo, kalau zaman-zaman dulu Mandas. Dah sampai saya ke Mandas. Iyo. Dah ado dicatat tu, dah tu, ketemulah Mandas. Iyo, Mandas. Masih di nagari Mandeh kini. Masih di nagari Mandeh kini tu. Sungai Nyalo tu, kualonyo tu yang ado dulu awak pernah singgah di situ, ado mode tampek marapek kapa dulu ketek tapi, yo. Iyo, iyo. Di situ dulu. Iyo, tu kan ado tanjuangnyo saketek. Iyo, tanjuang saketek tu. Iyo. Di sinan tu urang marapek kapa di sinan dulu tu. Kini masih ado apo tu kan? Masih ado dermaga saketek tu kan? Masih, yo, dermaga kapa ketek-ketek lah, yo. Kapa ketek lah masih ado kini. Jadi memang di situ dulu banda tu, yo? Di sinan bandanyo dulu tu. Oh. Sungai Nyalo tu urang mamukek. Nah, urang sinan. Kanai maco jo ambu-ambu gitu. Iyo. Tiaramon. Tiaramon. Lagu Tiaramon tu. Nah, cari je lah di YouTube, ado mah. Iyo. Itulah sanak, kalau untuk maso kejayaan, apo namo ko? Kejayaan Pariangan Sungai Nyalo ko. Ko Pariangan Sungai Nyalo yo, ndak Pariangan Padang Panjang doh nyo. Samo, pendirinyo itu juo, urang itu juo, urang yang turun ka Gunuang Salasiah, yang kini Gunuang Talang dek awak namonyo. Manurunnyo ka Batang Salasiah tu, yo. Batang Salasiah. Tibonyo di bawah, di Sungai Nyalo, nyo buek lo namo nagari, Pariangan lo namonyo. Iyo, Pariangan. Urang nan basa barampek tu juo. Barampek, ko, sorry. Iyo. Basa barampek tu juo. Kalau sanak sudi, sudi. Pokoknyo jan lupo ikuti kami taruih, subscribe channel Marayo TV. Dan kalau nio baco, kalau sanak nio hobi mambaco, ka web marewai.com. Ada di kanal Punago Rimbun. Tu terbit, kami muat sekitar tanggal 24 November dulu. 2020. Iyo. Lah lamo yo? Iyo, lamo. Lah 2 tahun. Lah 2 tahun. Lah tu. Sampai jumpa untuk nan salanjutnyo. Maaf kato dari kami kalau ado nan salah. Karena kami memang hobi salah dan acok manyalahan urang lo. Biaso tu, manusia, khilaf biaso. Khilaf, nak. Ambo Dajang, iko Dakap. Suatu kuat, kami minta maaf kalau ada salah kato. Wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.